بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين. أما بعد. Вай 29-гӀа йолу мажлис ю Шам-мохк схьабаккхар дуьйцуш. ДӀаяханчу мажлисехь хьехийра вай Ярмук олуш болу тӀом. Цу тӀамехьа АллахӀа бусулбачу нахана толам балар а, ромхойх 130 эзар тӀемало хӀаллакьхилар а, иштта бусулбачу нахеха 3000 тӀемало дӀакхалхар а хьахийра вай. И тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа Халида, радияллаху Ӏанху, бусулбачу нехан эскаршна тӀехь долу куьйгалла Абу Ӏубайдате дӀаделира. Цул тӀаьхьа шеца 5000 тӀемало а эцна, Ярмук тӀамера кӀелхьара бевлла, бевдда болчу румхошна тӀаьхьаваха новкъа велира иза. Димашкъ-гӀала боьдучу новкъахьа царех цхьаболчарна тӀе а кхиъна, уьш хӀаллакбира цо. Цул тӀаьхьа Димашкъ-гӀалана тӀе вахара иза. Димашкъ-гӀалахь болчу наха Халид чӀогӀа дика тӀелецира. Бусулбачу нахаца хьалха шаьш бина болчу барта тӀехь ду шаьш аьлла, дӀакхайкхийра цара. Цул тӀаьхьа Димашкъ-гӀалан 220 километр генахь Ӏуьллуш йолчу Хьимс олуш йолчу гӀалана тӀе ваха новкъа велира Халид. Хьимс-гӀала воьдучу новкъахьа румхойх цхьа тоба дуьхьал елира цунна. Цу тобанца тӀом бина, и тоба хӀаллакйина, Хьимс-гӀала дӀакхечира иза. Хьимс-гӀала дӀакхаьчча, Хьимс-гӀалахь болчу наха а, Димашкъ-гӀалахь болчу наха санна, хьалха бусулба нахаца шаьш бина болчу барта тӀехь ду шаьш аьлла, дӀакхайкхийра. ТӀаккха Халид Хьимс-гӀала дӀакхаьчний шена хиъча, Абу Ӏубайдат Ярмукехьа Бушайр ибн КаӀб олуш верг витина, Димашкъ-гӀала хьалавеара. Димашкъера Ӏумаре кехат яздира цо, Ярмукехь бусулбачу наха баьккхинчу толамца цуьнга кхаъ боккхуш. Иштта Ярмукехь бусулбачу наха яьккхина йолчу хӀонсеха пхиъ-логӀа долу дакъа а цу кехат цийний дӀадахьийтира цо. Абу Ӏубайдата Ӏумаре яздина долу кехат иштта дара: بسم الله الرحمن الرحيم. لعبد الله أمير المؤمنين عمر بن الخطاب من أبي عبيدة بن الجراح. ХӀара кехат АллахӀан лайне, муъминнехан амире Ӏумар ибн ал-Хаттабе ду, Джаррахьан кӀантера Абу Ӏубайдатера. سلام عليك. فإني أحمد إليك الله الذي لا إله إلا هو. Ша воцург кхин Дела воцуш волчу АллахӀан хьоьцийний хастам бо ас. أما بعد. Цул тӀаьхьа: فالحمد لله الذي أهلك المشركين ونصر المسلمين. Хастам бу-кх АллахӀан мушрик нах хӀаллакбина волчу, бусулбачу нахана толам белла волчу. وقديما ما تولى الله أمرهم. Хьалхий дуьйна ву АллахӀ бусулбачу нехан белхашна тӀехӀоьттина. وأظهر فلجهم وأعز دعوتهم فتبارك الله رب العالمين. Церан толам гучубаьккхи цо, церан кхайкхам чӀагӀби цо, Ӏаламийн Дела волу АллахӀ беркате хилла-кх. أخبر أمير المؤمنين أكرمه الله. Муъминнехан амиран довзуьйту ас, АллахӀ сий дойла цуьнан, أنا لقينا الروم, тхо румхошца вовшах кхетна хилар. وهم في جموع لم تلق العرب مثلها جموعا قط. Цу кепара дукха тобанаш хӀинццалц Ӏаьрбошна дуьхьал кхетна хилла а йоцуша, оццул дукха тобанашкахь болуш и румхой. فأتوا وهم يرون أن لا غالب لهم من الناس أحد. Нахех шаьш эшо цхьа а вац аьлла хеташ, тхуна дуьхьал баьхкинера уьш. فقاتلوا المسلمين قتالا شديدا ما قوتل المسلمون مثله في موطن قط. ТӀаккха бусулбачу нахаца чӀогӀа тӀом бира цара. Иштта чӀогӀа тӀом ма цхьанний меттехь бусулбачу нахана дуьхьал цхьаммо бина а бацара. ورزق الله المسلمين الصبر. ТӀаккха АллахӀа бусулбачу нахана собар делира. وأنزل عليهم النصر. Царна тӀе толам а боссийра цо. فقتلهم الله في كل قرية وكل شعب وكل واد وكل جبل وسهل. АллахӀа уьш байа а байира, массо а юртахь а, Ӏин чохь а, тогӀи чохь а, лам тӀехь а, шерачу арен тӀехь а. وغنم المسلمون عسكرهم وما كان فيه من أموالهم ومتاعهم. Церан даьхнеш а, церан гӀирсаш а хӀонс хилла бусулбачу нахана кара а кхечира. ثم إني اتبعتهم بالمسلمين حتى أني بلغت أقاصي بلاد الشام. Цул тӀаьхьа бусулбачу нахаца царна тӀаьхьа вахара со, Шам-махка йистенашка дӀакхаччалц. وقد بعثت إلى أهل الشام عمالي, Шам охӀлан тӀе сайн белхалой бахийтина ас, геланчаш бахийтина ас. وقد بعثت إلى أهل إلياء أدعوهم إلى الإسلام، فإن قبلوا وإلا فليؤدوا إلينا الجزية عن يد وهم صاغرون. Иштта Илья охӀлан тӀе а геланчаш вахийтина ас, Къудс-гӀала а геланчаш вахийтина ас, ислам дине уьш кхойкхуш. Нагахь ислам дин тӀелаца уьш реза ца хилахьа, шайн керара шаьш сийсаз болуш, джизйат ялар цаьргара доьхуш. فإن أبوا سرت إليهم حتى أنزل بهم، ثم لا أزايلهم حتى يفتح الله على المسلمين إن شاء الله. Нагахь ислам дин тӀе а цара ца лацахь, джизйат яла а уьш реза ца хилахьа, царна тӀегӀор ву со. Цул тӀаьхьа Дала мукъалахь уьш Ӏадда а буьтур бац аса, АллахӀа бусалбачу нахана толам баллалц. والسلام عليكم, аьлла, иштта кехат яздина Абу Ӏубайдата Ӏумаре. Абу Ӏубайдат, радияллаху Ӏанху, вайн ма-гарра, кху кехат тӀехьа Ярмукехь баьккхинчу толамца Ӏумаре кхаъ баьккхи. Цул тӀаьхьа Шам-махкахь ша эскарш даржийна хилар а хаийти цо. Иштта Къудс-гӀалахь болчу нахана тӀе уьш ислам дине кхойкхуш я цаьргара джизйат йоьхуш ша геланчаш вахийтина хилар а билгалдаьккхи цо. И кехат Ӏумаре дӀакхаьчча, Ӏумар, радияллаху Ӏанху, чӀогӀа гӀадвахара, Мадинатера нах гӀадбахара. Цу буьйсанна Мадинатерчу наха наб ца йира, самукъадаьлла гӀадбахана вовшийн декъалбеш яьккхира цара и буьйса. Ӏумара, радияллаху Ӏанху, Абу Ӏубайдате жоп яздира. Элира Ӏумара шен кехат тӀехь: من عبد الله أمير المؤمنين إلى أبي عبيدة بن الجراح. ХӀара кехат АллахӀан лайнера, муъминнехан амирера ду, Джаррахьан кӀанте Абу Ӏубайдате: سلام عليك، فإني أحمد إليك الله الذي لا إله إلا هو. Ша воцург кхин Дела воцуш волчу АллахӀан хьоьцийний хастам бо ас. أما بعد, цул тӀаьхьа, فقد أتاني كتابك, хьан кехат схьакхечира соьга, وفهمت ما ذكرت فيه من إهلاك الله للمشركين ونصره للمؤمنين وما صنع لأوليائه وأهل طاعته. АллахӀа мушрик нах хӀаллакбина аьлла, муъмин нахана толам белла аьлла, шена муьтӀахь хиларан охӀланна а, шен гергарчу нахана а АллахӀа дика болх бина аьлла, ахь хьайн кехат тӀе хьахийначух кхета а кхийтира со. فأحمد الله على حسن صنيعه إلينا. АллахӀан хастам бо ас, цо иштта дика болх вайна барна, وأستتم الله ذلك بشكره. И дика болх кхочушбар АллахӀера деха а доьху ас, цунна шукар дарца. ثم, цул тӀаьхьа, اعلموا أنكم لم تظهروا على عدوكم بعدد ولا عدة ولا حول ولا قوة. Шуна хоуьйла, шайн мостагӀчун тӀехь аша толам баьккхина боций, шайн дукхаллица, я шайн гӀирсаца, я шайн ницкъаца а, я шайн гӀоранца а. ولكنه بعون الله ونصره. Амма шайн мостагӀчун тӀехь аша толам баьккхина АллахӀера гӀонца, ومنه وفضله, цуьнан ниӀматаца, цуьнан комаьршаллица, فلله المن والطول. Долу ниӀмат а, болу аьтто а АллахӀера бу, والفضل العظيم, иштта йоккха комаьршалла а АллахӀера ю. والسلام عليكم, аьлла, иштта жоп яздина Ӏумара, радияллаху Ӏанху, Абу Ӏубайдате. Оццул боккха толам бусалбачу наха баьккхинчул тӀаьхьа, бусалба нах Ӏеха ца балийта, церан дегнаш чу куралла ца яийта, Ӏумар, радияллаху Ӏанху, карладаьккхина царна, и толам цара шайн дукхаллица а, шайн гӀирсаца а, шайн ницкъаца а баьккхина ца хилар. Амма АллахӀера гӀонца, АллахӀан ниӀматаца, АллахӀан комаьршаллица баьккхина хилар. Иштта бусалбачу нехан дегнашна тӀедоьдуш долу шайтӀан некъаш дӀахедийна Ӏумар, радияллаху Ӏанху. Ярмук тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа юха а Шам-мохк диъ декъе бийкъира бусалбачу наха. Хьалхара долу дакъа Димашкъ дакъа ду. Оцу агӀорра Язид ибну Аби Суфьян ву куьйгалхо. ШозлагӀа долу дакъа Хьимс дакъа ду. Оцу агӀорра куьйгалхо Абу Ӏубайдат ву, цуьнан цӀийнан Халид ибн ал-Валид ву. КхозлагӀа долу дакъа Филистин дакъа ду. Оцу агӀор куьйгалхо Ӏамр ибн ал-Ӏас ву. ДиълагӀа долу дакъа Иордани дакъа ду. Оцу агӀор куьйгалхо Шурахьбил ибн Хьасанат ву. ТӀаккха цу куьйгалхойх хӀора а шена гондахьа долуш долу латтанаш схьадаха волавелира. Язид ибн Аби Суфьян шен эскарна хьалха шен ваша МуӀавият ибн Аби Суфьян ваьккхина, Ливан схьаяккха вахара. Доллу Ливан латта схьадаьккхира цо, ТӀараблус олуш йолу гӀала йисалц. Иштта Ӏамр ибн ал-Ӏас Филистин латта тӀехьа схьаяхаза йисина йолу гӀаланаш схьаяха меттахвелира. Себастья олуш йолу гӀала схьаяьккхира цо. Иштта Наблус олуш йолчу гӀалахь болчу керистанахаца джизйат тӀехь барт бира цо. Цул тӀаьхьа Ал-Луд, Ябна, Ӏамвас, Джибрин, Аджнабин, Рафахь, Ӏаскъалан бохуш йолу гӀаланаш схьаехира цо. Иштта Ӏамр ибн ал-Ӏаса йоллу Филистин схьаяьккхира кхо гӀала йиссалц: Къудс, Яфа, Къайсария. Ткъа Иордани латта тӀехьа уггаре атта тӀемаш хилира, хӀунда аьлча цу заман чохьа адам кӀезиг дехаш меттиг яра Иордани. Шурахьбил ибн Хьасаната Джараш олуш йолу меттиг а, Джулан олуш йолу меттиг а схьаяьккхира. Хьимс агӀора Абу Ӏубайдат амар дина Халид ибн ал-Валид, радияллаху Ӏанху, Къиннисрин олуш йолу гӀала схьаяккха вахара. Цу гӀалахьа Минас ар-Руми бохуш волчуьнца тӀом бира цо. Минас ар-Руми, иза румхойн пачхьалкхехь шозлагӀа болу корта бара, ХӀиракъал дӀаваьллачул тӀаьхьа уггаре лакхара дарж дерг Минас ар-Руми вара румхойн пачхьалкхехь. Халида, радияллаху Ӏанху, цу тӀамехьа вийра Минас ар-Руми олуш верг, ткъа биссина болу румхой цхьана гӀепа чохь дӀачӀагӀбелира. Цул тӀаьхьа цхьа кӀеззиг хан яьлча, Халидаца джизйат тӀехь барт бира цара. Ткъа Абу Ӏубайдат, радияллаху Ӏанху, Хьалаб-гӀала схьаяккха вахара. Хьалаб-гӀала ша схьаяьккхинчул тӀаьхьа АнтӀакия олуш йолу гӀала схьаяккха вахара иза. АнтӀакия олуш йолу гӀала чӀогӀа кхераме гӀала хилла, чӀогӀа чӀагӀйина гӀала а хилла иза. Румхойн паччахь ХӀиракъл цу гӀалара дӀа куьйгалла деш вара бусалбачу нахана дуьхьал тӀом беш долу шен эскаршна тӀехь. ТӀаккха бусалбачу нехан эскар АнтӀакия гӀала схьаяккха догӀуш дуй шена хиъча, и гӀала Ӏадда а йитина, Ар-Руха олуш йолчу гӀала дӀавахара ХӀиракъл, вай заман чохьа туркойн махкахь Ӏуьллуш йолчу. ТӀаккха цхьа кӀеззиг денош девллачул тӀаьхьа АнтӀакия олуш йолчу гӀалахь болчу наха Абу Ӏубайдатаца, радияллаху Ӏанху, джизйат тӀехь барт бира. Ӏумара, радияллаху Ӏанху, Иракера эскар дахийтира Ар-Руха олуш йолчу гӀала, цу гӀалара ХӀиракъл дӀаваккхархьама. ТӀаккха и эскар шена тӀедогӀуш дуй хиъначул тӀаьхьа ХӀиракъл и гӀала Ӏадда а йитина, Константинополе дӀаваха новкъа велира. ТӀаккха тӀаьххьара Шам-махкара ша араволучу хенахь, румхойн паччахь ХӀиракъла Шам-махке Ӏадика йийцира. Элира цо: «ХӀинццалца со дӀавоьдучу хенахь, юхавогӀур волчун Ӏадика а юьйций дӀаводара со. Амма хӀинца цкъа а юхавогӀур воцуш, хьох дӀакъаьсташ волчун Ӏадика юьйцу ас хьоьга, хӀай Сири-мохк», – аьлла, иштта сингаттаме волуш, гӀайгӀане волуша дӀавахара ХӀиракъл. Кхин цул тӀаьхьа Шам-мохк бусалбачу нахера схьабаккха а ца хьаьжира иза. Цхьана хенахь персойн пачхьалкхо Шам-мохк шегара схьабаьккхинчу хенахьа, цул тӀаьхьа 12 шо даьлча, Шам-мохк юхаберзийнера цо. Амма хӀинца бусалбачу наха Шам-мохк схьабаьккхинчул тӀаьхьа, бусалбачу нахера и мохк юхаберзо ца хьаьжира иза, хӀунда аьлча бусалбачу наха Шам-мохк схьабаьккхина массех бутт баьллачул тӀаьхьа, Шам-махкахь долуш долу дукхах долу адам бусалба а хилла дӀахӀоьттинера. Цундела ша цу махкана хийра хетара цунна. Цул тӀаьхьа бусалба нах Къудс-гӀалана тӀебирзира. Къудс-гӀала вайн ма-хаъара Филистин латта тӀехь ю. Цундела Ӏамр ибн ал-Ӏас, радияллаху Ӏанху, Къудс-гӀалана го лаца вахара. Цу заман чохь Къудс-гӀалан коьртехь вара румхойн гӀарабевлла болчу куьйгалхойх волу Артабун ар-Руми олуш верг. шен хӀилланца а, мекарлонца а, хьекъалца а гӀараваьлла вара иза. Ӏаьрбошна юккъехь цхьана мекарло юьйцуш меттехь, хӀилла дуьйцуш меттехьа масаллина а валош вара иза. Иштта Ӏамр ибн ал-Ӏас вара шен хӀилланца, говзаллица гӀараваьлла. Цундела Ӏамр ибн ал-Ӏас Къудс-гӀалан голаца вахча, Ӏумара элира, радияллаху Ӏанху: «قد رمينا أرطبون الروم بأرطبون العرب، فلننظر عم تنفرج». Румхойн артӀабунан дуьхьал ваьккхина вай Ӏаьрбойн артӀабун, хӀинца хӀун хуьлу хьовсур ду-кх вай аьлла. Ӏамр ибн ал-Ӏас, радияллаху Ӏанху, масийттаза хьаьжира Къудс-гӀала схьаяккха, амма гӀуллакх ца хилира цуьнан. Цундела цу гӀалахь болчу нехан шен дуьхьало ян мел аьттонаш биссина хьажархьама, цу гӀала геланча вахийта сацам бира цо. Амма и декхар шел дика кхочушдер долуша, цхьа а геланча ца карийра цунна. Цундела геланча волуш санна кечвелла цу гӀала вахара иза. АртӀабун ар-Руми олуш волчунна тӀе вахара иза, Ӏамр ибн ал-Ӏаса ваийтина геланча ву ша аьлла. ТӀаккха цаьршинна къамел дӀадоладелча, АртӀабун шеквелира. Шеца къамел деш верг Ӏамр ибн ал-Ӏас ву хьуна, я Ӏамр ибн ал-Ӏас шех дагаволуш волу къонах ву хьуна аьлла шеквелира иза. Цундела и геланча ве, цу геланчан ямартло ян сацам бира цо. Шена уллехь лаьтташ болчу тӀемалойх цхьа тӀемало шена тӀе а кхайкхина, цуьнан лергахь вистхилира АртӀабун. Ӏамр ибн ал-Ӏас, радияллаху Ӏанху, тӀаьхьакхиира, иза шена ямартло ян воллуш вуй, ша вен воллуш вуй. ТӀаккха воха а ца вухуш, элира Ӏамр ибн ал-Ӏас, радияллаху Ӏанху: «Ӏумара Ӏамран гӀо дан ваийтина 10 къонах ву тхо. Тхо иттаннех дага ца волуша, цхьа а сацам бан йиш йолуш вац Ӏамр. Нагахь хьуна лаахьа, со хӀинца дӀа а вахана, важа исвалош схьавогӀур ву, тӀаккха вай массара а цхьа барт бер бу, шуна а, тхуна а пайдехь хир болу. Цул тӀаьхьа и барт оха Ӏамр ибн ал-Ӏасана тӀебожор бу. Вай барт хиллачун тӀаьхьа чекхвала дезар ду цуьнан». Ткъа цу кепара къамел Ӏамро дича, АртӀабуно ойла йира: хӀара цхьаъ вуьйчул а алсам зе хир ду-кх бусалбачу нахана, хӀара 10 ас цхьаьний вийча аьлла. Иштта вен ца вуьйша, Ӏамр ибн ал-Ӏас дӀавахийтира цо. Цул тӀаьхьа и геланча юха ца веача, тӀаьхьакхиира АртӀабун ар-Руми, ша дӀавахийтинарг Ӏамр ибн ал-Ӏас хилли. Элира цо: «Валлахи, Ӏамро, эша ма ви со, нахех уггаре чӀогӀа хӀилла дерг ма ву иза». Ткъа цигахь хилла болу и болх Ӏумаран, радияллаху Ӏанху, дӀахиъча, Ӏумара элира: «لله در عمرو، غلبه عمرو». Ма дика къонах ву-кх Ӏамр, и румхойн АртӀабун эша ма ви Ӏамро. Цул тӀаьхьа Ӏамр ибн ал-Ӏас, радияллаху Ӏанху, чӀагӀо йира, цу кепара кхераме хӀума кхин цӀаллиг цӀа а дер дац ша аьлла. Цул тӀаьхьа ша дуй буучу хенахь олуш вара иза: «Ас дуй ма буу, румхойн АртӀабунех со кӀелхьарваьккхинчуьнца», олий, иштта дуй бууш вара иза. Абу Ӏубайдат, радияллаху Ӏанху, цхьана хан чохь собар дира, Ӏамр ибн ал-Ӏасе и гӀала схьаяккхалой хьоьжуш. Амма цуьнга и гӀала схьа ца яккхаелча, шен цӀийне Халид ибн ал-Валид валоша, Къудс-гӀалан бина болу го чӀагӀбан схьавеара Абу Ӏубайдат. Абу Ӏубайдат схьакхаьчча, бусалба нах чӀогӀа гӀадбахара, такбир деш, карзахбевлла хьаьвзира бусалба нах. ТӀаккха Къудс-гӀалахь болчу нахана моьттира, схьавеанарг муъминнехан амир Ӏумар ибн ал-Хаттаб ву. Иштта гӀадбахана хьийзаш бусалба нах болуша, АртӀабун ар-Руми олуш верг Къудс-гӀалара къайлаха ара а ваьлла, ведда Мисре дӀавахара. Къудс-гӀала Ӏадда а йитина, шен эскар Ӏадда а дитина, Къудс-гӀалахь болу нах Ӏадда а битина. Ткъа АртӀабун ар-Руми дӀавахча, Къудс-гӀалахь болу нах чӀогӀа гӀайгӀане бахара. Бусалбачу нахаца джизйат тӀехь барт бан сацам бира цара. Амма элира цара: «Къудс-гӀала схьайоккхур волу къонах шуна юккъехь вац. Къудс-гӀала схьайоккхур йолу къонах тхан жайнахь иштта вийцина ву», аьлла, цхьа куьцнаш билгалдехира цара. Ткъа цара билгалдаьхна долу куьцнаш Ӏумарехь, радияллаху Ӏанху, долуш дара. Баккъалла а церан жайнахь и куьцнаш дан а долуш, цара уьш билгалдаьхна, я Къудс-гӀала схьаяккхар тӀаьхьататтархьама, шайна гӀонна ХӀиракъла эскар даийтаре сатуьйсуш, цара иза аьлла билгала хууш дац. Муха далахь а, цара иштта и куьцнаш билгалдехира, ткъа Абу Ӏубайдата, радияллаху Ӏанху, Ӏумаре кехат яздира. ТӀаккха Ӏумара Мадинатехь кхеташо вовшахтуьйхира. Шен накъостех дагавелира иза. Царех цхьаболчара Ӏумаре хьо ваха ца оьшу хьуна элира. Ткъа вукхара цу гӀалахь болчу наха дуьхьало еш мел ю, бусалбачу нахана хуьлуш ницкъ бу, бусалбачу нахех хийла къонахий дӀакхалха а тарло, цундела бусалбачу нехан ницкъ ларбеш, церан цӀийнаш лардеш, ваха а вахана, ахь и гӀала схьаяккхачу гӀолехь хир ду элира. Иштта ойла йолуш болчарех вара Абу ТӀалиб кӀант Ӏали, радияллаху Ӏанху. Цаьрга массаьрга а ладоьгӀначул тӀаьхьа Ӏумара Къудс-гӀала схьаяккха ваха сацам бира. Новкъа вала кечам бан а волавелира иза. ТӀаккха Ӏумар Къудс-гӀала схьаяккха муха вахара? Шам-махкахь бусалбачу наха и тӀе муха лецира? И шадерг а тӀаьхьа тӀейогӀуш йолчу мажлисехь хуур ду вайна. سبحانك اللهم وبحمدك، لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.